lia program ama thei awpa ta daihti rupa hnei pi ta, lyuh châ kaw ta pahno ta, ama nôpawna zy chhao reih pi, za reih la he la reih a hmâ leipa sy la pha ta pahno ta, châ ta reih ta, Mari nata Martha he chakaona ngiapâtuhpa na zy ta ei pahno awpa phei ta nai ta reih kha kaw ta. Vaw reih tei theina hawhta, ei pahno thai thlâh hawhta pangiasa ta, tahmâ dawh chaki nata minute 10 châta, chatlyna liata reih pi ta, 11 lâ lei ma châ la maw na. 11 lâ lei ma châ ma baw na. Nôna kha vaw ngia ro leipa u la. Maisâh la ta Khazoh bie ta za, tahmâ hawhpa daihti châta ropa eima châ zy, reih kha ei pi ta. Fellowship lâ deikua ta cha projector tawhta reih pi ta, ama deputy speaker chhao vaw reih tyh hra ta. Ta keima ei a nama vaw châ sala ta za Khazoh bie reih dei theina hawhta vaw reih heih na ta, seituh hlei lei, chôtuh hlei lei, dawh kha kha pi. Ta keima reih awpa châ sala, hmeiseih kei la ta za la, za reih taihta hmâ leipa pi ta, pachâ thei chaina hawhta eima reih awpa châ sala. Mari nata Martha pahno leipa y tlâ thlâh pi ta tu. Martha cha eima hry lia chô la ta, Mari he hy ma châ pahno châ lei ta. Mari aw, ei bu ta dawhty Mary chô la, Mari kha Mary la châ ta. Nâ kha y tlyma. Aw. Mary, Mari nata Martha ei vaw hnei la ta châ chu. Kha pakhâ ta nathlie pi ta khâ ma eima duasu awpa peimawh vaw ta kaw ta. Khazoh bie he reih pi ta, zâhnia zo a châ ta pahno ta, Khazohpa keimo pakha ta eima pahnona dâh peimawhzie zy reih pi ta, ta za vaw reih heih hra ta, Mari nata Martha. Eima reih pi ta sia la tei pangiasa, Bible eima reih aw. Luka bo 10 châ 38 tawhta châ 42 taihta. Luka bo 10, 38 tawhta 42 taihta. Ama khih tlyna liata khih khei hawhpa tlyma a ngia ei ta, chanô pakha a moh Martha ta ano o liata vaw patlôsa ta. Cha chyhsa cha narô pakha hnei ta, a moh cha Mari a châ. Ano cha Abeipa phei thaby liata a tyu ta, a bie nathlie ta. Martha deikua cha a chakaona kyh ta tymâ kawpa ta y ta, chatanachata a hnohta vaw ta, Zisu hnohta vaw ta, Abeipa, ei narônô ta keima deita ta chakao awpa ta ei na paysapa he pei ta va chi ma? Ei na bao awpa ta biepie teh, tah ta. Abeipa ta, Martha, Martha, hmo hluhpi pachâ chi ta, patypa mâpa ta na y hih. Hmo miakha deita a byuhpa chai. Mari ta tovyuh phapa cha a tly ta, cha cha lapa awpa châ vei, tahpa ta chhy ta. Eima pahno khai, Mari nata Martha chôchâ, Bible liata Luka bo 10 liata reih khai tyh thlâh pi ta, reih tyh pi ta, pahno pi ta, ano deikua cha practical ta eima tao tyh lei vâta he, nama hro liata hmotaotheina hnei tyh leipa tlâ châ. Cha chu pahnopa thisaih ta vaw khoh kaw ta, Mari cha pahno pi ta, Martha cha pahno pi ta, Martha o liata Zisu ta viasana zy kha, ama raihriapa ama chakao vy, ama chakao tyhpa, a pahâ nawpa ta, ama vaw chaipa châ thlâh ta pangiasa ta. Cha liata ama o ta vaw patlôsa ta, cha chanô chata Mari narô pakha hnei ta, Mari ama tah. Zisu za vaw ngia ei ta, Mari deikua cha Bible ta kheihta ma tah, eima tah khiahta cha, ano la Khazohpa Zisu phei thaby liata a tyu ta, a bie a nathlie tahpa châ. Keima liata cha Zisu phei thaby liata pareih ha na ta, he liata chu ta vaw repeat awpa, vaw reih chanei awpa khoh kaw na ta, Zisu phei thaby eima tahpa he, Zisu kiata liata ypa tlâ châ. Cha cha kheihta ma eima tao lai na ma eima tah khiahta la, Bible reih tyh vaw byuh, a pakhy tyh zy vaw byuh, Khazohpa chyhsana zy kiapâh liata a tyh zy vaw byuh. Ei khata vaw bai heih sala. KTP na, nama vaw buapa châ thlâh ta, nama vaw ngia lei tha la, cha vaw ra ba tu ei sa. Zâ nai zâ thôh lei rei ba. KTP chhituhpa na kha, cha vaw mo chi tlâ lei vei ta, pei vaw ta kaw tyh cha no, camp liata hrua tyh ei ta. A palai nawpa zy tlyma, a naw nawpa zy vaw châ tlâ lei ta. Tahmâ nota eima bua chaipa, a pachai ta tang chhôh la ta eima bua tyhpa cha no. Bie reih pi ta, eima bie reihna dâh ta, Khazoh bie eima pachuna dâh he, sahlao ta vaw pahno khai ta. Chhituhpa na vaw pahno khao tlôh lei vaw chi ta, o zy la, ama sai dâh ta ama palôhru pahno khai tlâ khao vei chi. Chhi ta thai khao tlâ vei chi. Chacha, keima eima ngia chhituhpa na zy, ta eima tao tyh zy, vaw peimawh kaw tyh na vaw châ ta. Keimo cha, ei vaw tua la, ta la tha ta sie khai pi ta, kha zy kha vaw châ chai vei. Keimo chi ngei vei ma ngia ta, chhituh vei cha cha chi kei ta lei, kei chi ngei ta lei peimawh. Kei ministry liata speaker ta y ta, leader viapa ta y ta, director zy hmi ta ro ta. Nô chareih ta kei a pathipa hla ngia na ta, a chu via awpa ngia na ta, nô chareih ta ei pha via hno la va ba. Châ vei khiahta la, eima ti nei ma ro khai ha. Cha chu vaw reih cha nei khao kaw ta. Mari nata Martha he vaw peimawh kaw ta. Martha cha Zisu phei ta bu liata a tao vei. Ama nie awpa vaw pachhua pahnopa ta pahnopa châ vei. Awsapa vaw chatei ma, a khâpa sabji ma vaw taopa ma pahno châ vei. Vaw bua khei ta, ano ta ama châ na rônô Mari khâ ma tao lei ta Zisu bua hnoh ta a tao châ kha, a moh thei rai lei cha. Tao lai ta tao he, moh thei vei, moh thei vei. Abeipa moh tao rai kha, na rônô kha. Vaw chho hla tua, ba ta la, a than thipa. Kei ta nama nie awpa cha pachhua pahnopa chai mai ta, ano cha kha. Cha sia lei dâh chi. Mara chanô lâta thlie mawh sila ta tu, Mara chanô siapa cha Martha khi. Nie awpa vaw tao, vaw chatei. Mathlaina, vaw râpa, vaw pi hei, vaw lapa rei, râpa rei. Cha, chanô la, eima nu vaw, eima khao kaw ta pa na ma hei aw. Chanô siapa cha cha Martha kha, a tao awpa tao cha ma, Mari deikua cha. Thlalôh kha ta Zisu kiapâh liata vaw tao. A u tahpa rai, ano rônô raihria ngâpa châta cha, mothi lô khih a pha cha, hmeiseih ta cha, tlâ raihriana kyh liata chhao bâ na, a tei ma lô ta bie la vaw reipa na zy pi cha. Keima viasapa Wilson ta bie rang la. A vaw tao ma Khazoh bie vaw rei vei kha, ama raihriapa ta la miah moh thei vei. Chavâta chu, ei vaw rei khoh kaw ta zai no, Martha nata Mari tu su vaw rei khoh kaw ta, ha, pasi mi ta rei mi ta khai kaw no, Martha duasu eima rei tua, Zisu phei thaby liata ypa hlâta, chakaona rai liata pua hluhpa kha a naoh ma ta via. Kha, outreach program hnei pi ta tu, thlahchhâ pi thlahchhâ hao hlei lei ta, chyhsa hro hao kaw vei mu ma. Ano a pachi hao tlôh lei ta chyhsa hropa na a pakhy awpa khokhei kaw va eima râh lei ma hluh dâh cha na. Bua kha ta la pakhy, no khei ma pakhy miah hmô thei vei. Kha zy kaw a y thei. Martha duasu sai cha, Zisu kiapâh liata ei ta khoh kaw na la, quiet time khoh va. Zisu nata a kaw lâna phapa, suda thlahpa Mawrei ta fianrial ama tahpa, suda thlahpa ta, ta liata Khazohpa a vaw kaw lâpa. Hmeiseih ta cha satliana laihsa nôpinôva chhao châ baw na hei ta tu. Satliana laihsa liata cha, thata, palâta cha, kiapâh ta liata keimo deita ta y pi ta, eima pakhypa zy baw na eima khoh hra baw. Viasa salao ta, y ma hlâ chhao, hlâ chhao ta ta, eima khohpa na zy, eima kyhpachâpa na zy kiapâh liata cha, âmo na zy a tao khoh ta, a hnia hni awpa zy khoh tyh hra. Kyhpachâpa na zy, eima khohpa na zy la cha chu eima siekhei dâh cha. Eima pahno awpa cha no, Martha moh tua rai u. Abeipa bie hlâta hmo hropa papeimawhsa via. Abeipa khozie hlâta chyhsa khozie papeimawhsa via. Chakao awpa ei byuhtuna ti na. Keimo liata Khazoh bie ta a thari a thla awpa hawhta thla hmâ tyh lei ta eima tlô lei cha. Cha chu eima pahno peimawh kaw, Abeipa Thlahpa Pathaihpa, Abeipa Thlahpa a pahlaona hlâta hmo hropa kheihawhpa raipasôh viana, kheihawhpa raipasôh viana ei tlâ châ. Martha duasu cha, Martha cha heta Maria khata nama tah ngâ aw. Mari Khazohpa chakao ngâ kawpa, Khazoh kiapâh liata y kha vaw reih pachhie ta, vaw reih pachhie cha châ vei, a vaw ra, chho hlâ hra tua a tah tuna tahpa nata miakha, Zisu deikua ta la, Martha, nâ la hmo hluhpi na pachâ châ kha. Hmo hluhpi pachâ chi ta, patupa ma pa y chi ta, Mari deikua ta la, duasu pha viapa na tlyh he, lapa chi vaw châ vei na. Chakhiah Khazoh ta Zisu khata nie awpa pachhao pahnopa kha peimawh vei a tahna ma châ vâ, a peimawh hlâpa ly, peimawh rairiepa liata he tei no, a peimawh viapa tyh. Cha chu pahnopa. Keima liata cha reih heta phone hnei chi ta, battery hneipa cha, thata hmâ chi ta, noh noh y kha na hmâ khiahta la battery vaw la ha. Hmâ pazi lymâ awpa ma peimawh vei ma charge maw. Nama pahno la haw. Charger liata patai ta, phit pare sai ta, hmo hro sai, hmo hropa tao sai ta, a full tai ta a vaw charge tao vei ma châ aw. Cha cha tao dai pahnopa tlâ châ ra baw na. Ngiapâna kyh liata hi no, a châ ta la, awnanonazy pi dei activities eima hnei hluh chai ma. Eima hnei hluh chai ma. KTP ta a pahâ ma pi. Eima headquarters lâ tawhta eima secretary ta program za paw sa ta la, ei zana tahpa byuh ngâ taihta program, headquarters program a zu, eima khokhei vâ tlâ châ pyly, phaleipa châ tlâ vei. Local lâ tawhta program vaw y, khâ khâ tlyma y na la, KTP na thopi pei awpa, KTP na cha tao awpa, Marasaw na thata eima fie chhao vaw maw pi. A châ la no, ei vaw reih kha kaw la no. Krista phei thaby liata ypa hlâta na activities eima buakhei hluh tuh ha. A peidâh chu Zisu Krista a sai dâh nata a hmo hmô dâh he hmôkhei thai sila eima palôh reih thei beih vei baw na. Cha cha baw na pachupanazy hnohta châ ngâ kaw tyh cha, chi khu vy, Khazoh pi hra khu. Khizaw liata la rairuna tyh hreina nama chatôhna nama taona ma na. Nodeikua la keima ta khizaw ei ti ha na, tahpazy kha no. Zisu sai dâh lâ tawhta la pahnie tuh eima châ la. Lyuhchâpa Lâ zy ta la Krista palôh a hlykhei ta, pahnie tuh lâ chôta eima rônah via, tahpa ta ama reih ngâ no ma. Krista a sai dâh, Khazohpa ta a sai dâh he a hlykhei thai tyh leipa ta, eima hlykhei thai leipa cha, cha kiapâh lei eima chi tuh cha. Eima hluh hawhpazy vaw peimawh kaw. Mari, Martha duasu cha pahno khai pi ta kha no. Thata buapazy pei vei. Bua su awnano chata tiama tua su, khita liata chi ma ma, awnano lei ma ma vei na ma aw. Ano deikua la no, eima papeimawhsa chai awpa deikua la, na phone charge awpa ta, charger liata current na fit tyh hawhpa hawh khata, nâma kha thlahchhâna nata su dâh thlahpa fianrial eima tahpa su hi vaw pangaihluh ta. Khata na thatlô khiahta la, chyhsa zawpi hmiakô liata a vy chi ta ma mu vy. Khazohpa phei thaby liata y hluh khao tlôh lei chi ta, KTP liata awnano na pua hluh khiahta no, awnanopa thapasana lâta la, nâma na hmo pha taopa, na active pa kha, a moh pasa chi ta, a pakhy ha leipa na no, na moh panai khai haw. Cha chu eima hmô thaipa peimawh ta la, keima ngiapâtuhpanazy. Ano deikua la Khazohpa phei thaby liata chi ta, KTP na hmâ khiahta la no, awnano liata a vaw hmâ leipa na kha mawchhiena lâta la, aw a vy hei sala tao dâh na vaw thai la haw. Kha kha eima pahno thaipa byuh kaw. Martha duasu lei ma vaw dua hawh lô ta pangiasa ta, Zisu phei thaby liata y hluh vaw byuh ta via ei vaw reih pasia vei aw. Mari duasu eima reih tua cha khiah, Zisu bie papeimawh, a papeimawhsa cha, a kiapâh liata tyh ta a bie nathlie ngâ cha. Abeipa Thlahpa a pahlaona a to thei nawpa châ khiahta la, khâpa rai a tao. Zisu ta a pahlao ta, Thlahpa Pathaih ta a pahlao ta, Thlahpa Pathaihpa ti a chatlaona tlyma, Khazohpa ama reithaina su he a pangailyu lia tyh aw. A rai peimawh kawpa y hlâ no chôta a pangailyu lia tyh aw. Rai kha, ma mu vy keimo cha na. He hi, Khazohpa la, Khazohpa he a hipa ha ha na ta tlâ leipa ta. Ngiatuhpa rai u. Thlahchhâ châ pi ta rai hmô awpa ta hia hia pi ta Khazoh pheitupa liata kha nata maniah cha pie ta, rai buakhei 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 pi ta, alô la Khazoh ta a vy baw, ei kiapâh la vaw tah heih baw, ma kha ma kha na tahpa ta miah kha. Hi rai hia pi ta miah pie ta papeimawhsa khao pi. Alô la no, byhnâ pietuhpa papeimawhsa khao lei ta, a byhnâ papeimawhsa vei pazy vaw lô teh. Mari dua su liata deikua la, Zisu vaw papeimawhsa chai ta, moh ta rai hu. Ei papeimawhsapa na zy châta la, daihti tao teh. Chyhsa papeimawhsazy chô vaw hnei, papeimawh leisa via chô vaw hnei. Chyhsa ta ma cha vaw papeimawhsa lei vâta kha vaw pasasatuh lei kha. Khazohpa na vaw papeimawhsa ei la khiahta la, khati ma ta bua va chi. Zisu kiapâh la y chi ta, na thlalôh la haw. Abeipa Thlahpa a pahlaona a tao thei nawpa châ khiahta la, khâpa rai a tao a tiama kaw cha, rai a pabuasa vei, avâ chaituhpa deikua cha, Khazohpa ypâna tlâ cha, ngiapâ vei khata la. Rai eima ri vaw thei hmeiseih ta no. Eima raihriana chô liata tazâ liata chhao reipalyu heih na ta, atahmâ hawhpa daihti châta raopa châta parei ta nathlie khai pi ta. Khazohpa ta eima raihria awpa miah awna chô a vaw lyu tlâ lei, tao miah vaw ta a vaw lyu tlâ vei. Ei pahno ngâ la awpa la no, tao awpa miah a tahpa hlâta peimawh via deikua la no, a kiapâh lei ma hluhpa peimawh via. Chati ngâ la cha na tao awpa miah tah via, a dao kaw dei ma tao thei tyh. Cha chu pahno thai va ba. Abeipa ypâna presence a pahâna cha. Cha khiahta na thlahchhâ, na pachârôh daihti liata, na nô a pao chai daihti liata he, Khazohpa ypâna he na vâ tyh hra ma? Khazohpa chyhsa na kiapâh la a kei phalao awpa zy na vâ tyh hra ma tahpa kha vaw hie ri tua la. Sâkha ta keima KTP na zy na nô na zy sâkha ngiapâna liata a châ ta la no ma vaw mo va. Ngiapâna liata he hmahsie a vaw ru tyh. Nâma deita ta tao thei khao lei châ na vaw hnei aw. Chanô ta, keimo hlâta thachhâ viapa na kiapâh lei ma zy y la chho chi la no. Ei thachhâ kaw khei ma vaw tah ta, kei la vaw paru via he. Thla a palôh chi ta, a chhâ chhâ la ta la na tai aw. Na pôhpa tlâ cha, ma mo va. Ngiapâna kyh liata na tha vaw chhâ ha daihti vaw tlô aw. Hmeiseih ta cha no, na ngiapâna thatlô ngâ la vei. Khatina rai ta active ngâ la thei vei chi, na thachhie ta hao khao lei cha, rairuna vaw tlô ta, pachârôhna, palôhru lâ liata a tyma kawna na vaw hnei daihti vaw y ta, Khazohpa vaw pangai hao khao vei chi, cha daihti vaw tlô daihti vaw y aw. Chanô ta, eima ngiapâna thapatlô ta, a pathi dâh nô chaipa cha vaw chho tua ei cha. Nâma ta Bible na reih hao khao lei daihti zy tlyma, thla na chhâ hao khao lei daihti tlyma, na hi ka ro no cha chu. Châpa daihti vaw tlô khiah la no, Khazohpa Thlahpa ta a pabiepa na thlahchhâ tiama kawpa na zy kiapâh liata vâ palôh tyh tua rai. Bua kha lâta na bie khai ma aw, chati tila na kaw tiama thei aw. Keimo cha bâ ta eima thachhâ ta hao tlâ khao pi va. Keimo hlâta thachhâ viapa na kiapâh liata chhao hao khao pi va. He lâta pa na kiapâh liata hao khao pi va. Chhâchhâ lâta cha tlai pua kha zaw. Eima pahno ngâ la awpa la no, eima tiama thei nawpa la keimo hlâta ngiapâna lâta vaw sie tuapa na zy, Thlahpa liata vaw pachâ ngâ la tyhpa na zy he, hmeiseih eima tiama na lyu tlâ bua vei na. Tiama kawpa pi, thokha tiama tuh a leipa. Thai thei kawpa ta tiama kawpa ta, thai thei tuh leipa. A peimawh viapa nata peimawh lei viapa pahno thai lei vei mo tyh. Cha chu na kyh lei zy cha vaw na. Thai thei awpa hlaotloh awpa na kha khiah la no, a thai thei leipa na kiapâh la ta rai kha ama châpa kha khai aw. Thla palôh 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 chi ta chu ha khao va chi. Na hlâta a thai thei viapa na kiapâh lei no, ama châ ai chu ta a tah hno lo ngâ la ta ama chu ha va chu na ma tao rai. A thai thei chai la na khy ngâ la ra. Cha chu pahnopa, Thlahpa lâ liata chhao cha, rahsapa lâ liata chhao ta, Mari he no ma mo va. Zisu kiapâh liata ypa kha ano châta khazia vâta ma pha via ngâ thlâh ma ta khiahta la, Mari la Martha deikua la no, chakaona liata buatuh ta, hmo pachhuahpa no liata buatuh ta, a palôh a dao tlâ khao vei. No châ raihria hao lei hu ma. Na tia, a tiama via cha keimo chi a chi via. Nata ra ma, raihria, a active via cha keimo, a kiapâh liata ypa na zy ri tlâ thei via. A retreat hao rai lei cha, thlahchhâ hao lei ta la cha. Lô la hy zy tlyma, o chhao vaw pathai khiahta la, paphôhpa na ma ha. Pathai lei la baw ta kha chi. Miah rang a lai cha. Ei vaw reih khao la no ma mo va, Krista kiapâh liata y tlôh lei ti no. A bua thei kaw. Na palôh a dao bei vei. Hmeiseih ti no, Martha kha, a palôh a dao tlâ khao lei cha. Chavâta cha Zisu ta, Martha, Martha, chu a palôh a tao leipa peimawhsa theina cha, Martha, Martha, hmo hluhpi pachâ chi ta na palôh a tyh ma kha maw? Mental problem na nei châ kha, atanoh ta miah kha. Na palôh rai na dao khao vei. A peimawh chaipa la Mari deikua la moh kha ma rei vei. A chalih moh la la. A u tahpa, ana rônah raihria chô kha, rei rei vei kha, na sia dâh châ chô ta vei. Tlâ chalih, Zisu kiapâh lei vaw y lutuhpa ta la rei awpa ta, rei lei awpa vaw pahno khai tyh la. Cha chu pahno khai la vaw khao kaw ta. Cha khiah, kheihta Mari duasu, Martha duasu he peimawh vei, tahna châ tyh râh eima chakao aw, eima tyh ma vei aw. Mari duasu hi no. Heta vaw rei Zisu phei thabu liata ypa a peimawhna cha no. Mari he Zisu phei thabu liata y tyh ta, Bible liata chôta ama y haw leipa ta, na kha pano ngâ lai vaw thô ei. Slide liata vaw palâsa khao leipa ta. Pakha cha Mari châ ta, pakha cha kyhpachâ Zawhana châ. Mari cha pahno chô pi ta Zisu phei thabu liata Zisu bie tlai chai kaw tyhpa châ ta. Nama ngia ma, Zisu a thi awpa chy ta, Mari Martha ama o liata pyly ta, ei kha vy heih ta. Pachupa na zydua chôta, cha daihti liata la, a phei thabu liata ama y khao vei. A tao heihpa cha no. Alabasta sathaw ropa ha kha taopa. Kô kha chhôh, noh kha a hlaona ma sala, kô kha chhôh, noh kha hlaona ma tei ma rei khiah cha kô kha hlao ta a lyu aw ta. Alabasta sathaw ropa ha kawpa vaw chei ta. Zisu liata tlâ vaw bao ha. A ropa hana chu o chhôh zydua cha charao khaina tahta Bible ta miah châ. Ama mu va. Zisu kha he lâta tao ta, Mari ta sathaw awpa la ta, sathaw kha kô kha chhôh, kô kha chhôh hlao ta miah kha, kô kha chhôh hlao cha a khei a, kô kha ta eima hlaopa, khih lâ hlaopa cha cha, kô kha hlao la tia ra, thla kha hlao dei pi khai khao lei cha ma, kô kha hlao za la hluh tu haw. Sathaw ropa ha kawpa kô kha hlao ta chôta ma ta chalei thei awpa ra khapa kha la ta no. A bao hai vaw, Zisu miakô liata. Kâ lâ tawhta pachupa na zy ta palôh lâ deikua la. Papa pahria thei da hu. Zua sala dy chipa na pie sala châta pha via thlâh na vaw ta. Zisu deikua ta la vaw ra tlâ khu va ta. A tao thei chô tao châ hi, ta dai ma châ vaw. A tao hawpa hi no. Khizaw liata ama vaw rei, ama taopa he. Chyhsa hluhpi ta ama vaw rei ngâ la haw na, tahpa ta rei. Khâ ma ama tah khiah ta la no. Mari la Zisu phei thabu liata y tyhpa kha, hmo sâkha hmô pasia la no. A alabasta sathaw ropa hapa kô kha hlao tlu ta ma rupa hlâta la, Zisu a sôhna kha hmô thai ha cha. Ei rei chi patu ma, Zisu phei thabu liata eima vaw y hluh tuh ta la, Zisu a ngiazie nata a sôzie nata, khâ heta ma ta reithai awpa châ vei tahpa eima vaw pahno thai tyh. Cha chabaona Zisu ta khinarâh pakhona pa bie, pakhopana bie a reina ta reipa cha no. Chyhsa pakha cha khinarâh chata pakhopa awpa châ. Chyhsa pakha ta râh lâ sie ta, a râh liata hlôsôhpa hmô ta, nôpara ta kuapara ma ta a hneipa na zydua zua khai ta kharâh kha chalei ei ta, a yzie ta la, chyhsa ta Zisu no ama vaw hmô thai ei ta la, hmo zydua he kha vaw châ vei, Zisu tlâ vaw sôh cha, cha cha Mari ta cha hmô ha cha. Zisu phei thabu liata y tyh hluhpa na ta la no, Mari ta a hmô thai haw ti no, Zisu sôhna hmô thai tyh. Chavâta chabaona, ngiapâtuhpa na eima pata thai khao leina châzy, eima ngiapâna tlô thai khao leina châzy la no, Zisu phei thabu liata eima y rai lei cha, eima battery low thei ta, 2% zy sai cha la ba cha, ngiapâna lia. Thachâ sai thei na ta tu. Chu ta mia vaw hnaw kei ta la, eima sai pa khai tyh. Mari deikua la, a duasu kha no, a hmô thai thei na, Zisu chô pasô kaw, a châ la, a sathaw ropa hapa, ma ru kawpa hlâta la, Zisu a sôh via nai ta baona, Zisu a chô liata bao khai la baw. Zisu kha a pahno thai la kha chanô hmo taopa kha. Tazâ ta a vypa na zy pi no, Zisu phei ta bu lei ta vei na, nama Bible ta zy pakai u la, quiet time ta tyhpa, mudi na thôh na tlyma, daihti na ro daihti lei na Bible pakai la, rei la, peimawhna tahpa underline la, bokei a vaw la, a peimawhna tahpa zy kha vaw status ra la, na tao thei ra cha ma. Khata kô Zisu phei ta bu liata na y ngâ la kei la ra cha vaw châ hi. Khazoh ta cha vaw ngia chi ta, a rônahna cha vaw phuah la haw. Bible na rei lei na rei ka che kha maw. Thla kha, thla thôh si chi liata na Bible sona chô na pahno khao tla maw. Cha tlu pha bô na keima Bible eima rei bô vei, Bible rei tu, Khazoh ta cha vaw phalao tu vei. Abeipa na ao thei bei na, Bible na rei bei lei cha kha na thei aw. Phone switch off la, châ vei ma. Kha message na vaw tlô vei, khazia na text vei chi, na hru ma na ta. Chavâta chuna eima pahno ngâ thlâh la, pahno tua su e, Zisu phei ta bu lei vaw y ta la, a sona vaw hmô thai tyh. Mari duasu na y khiahta la, a sona vaw hmô thai aw. Zisu a hneipa vaw peimawh zy cha na, Zawhana, Bible bâ cha vaw rei khao va na. Kyhpachâ Zawhana kha pachâ chai ma tyh ta, zâhnia lâ liata rei ta, Mawsi nônai zy rei na ta, Khazohpa a hnia kaw vâ na, vaw tah ta. Kyhpachâ Zawhana chhao chi la na, ano za lei ta. Zawhana, Zisu ta kyh a pachâpa tahpa ta a ro hra bô. Thâtihpha Zawhana he kyhpachâ Zawhana ropa cha, ano a rona cha, Zawhana tlyma a pachupa, Zisu ta kyh a pachâpa. Sawnei, mo pha maw kha kaw sai tlyma ta. Ano deikua cha chu ei rei chhao châ lei kei na ma mo va, khazia vâta ma Zawhana he Zisu khata Pity zy kyh, Pity kyh pachâ ta na a thyu heih no liata kha, ei pachupa na zy na ta Pity va chhao mo va ta Zawhana ta tlâ vei. Nama ngia tyh tlyma kha kha, Bible liata pakha ta study mo va, hmo ano vaw y tyh, bieru ano kaw vei. Cha pataona ta kha maw Zawhana cha, Zisu cha chhôhna liata a hnia tyh ta ni, a pakipa sa tyh la na. Zisu a hnia kha cha, ano ta la vaw ngia mo va. Pity khata cha si cha paphasai vei, ei thôh a paphasai ta, nama ngia Zisu a thina ta ama khaihpa na kha na. Ano a dua ta, kyhpachâ Zawhana, kraws kiapâh liata a dua ra kha. Chanô ta, eima kei rei na ma khiahta la Bible liata, Luka liata eima kei rei khiahta la na ta ta, Zisu ta, Chanô, na sawchapawpa kha. A kyh ta ra kha Zawhana ta na. Pachupa a kyhpachâpa hnoh chôta, Kha, na nô kha, a châ ta bô nai kha. Chatawhcha chuna, kyhpachâ Zawhana khata Zisu nô kha a o lâta chhi ta, a thi taihta mohôh ha na, tahpa ta ama rei. Zisu hnoh, Zisu Zawhana hnohta ypa zy pa ha. Zisu ta a riethei kaw no ta hmeiseih cha na, Zawhana he kei cha thi haw na ta. Ei y lei chhôh zydua, ei na kha, ei pa chhôh a pahâ haw. Ano deita ba, cha tlôh ta vaw mohôh ma, a detail kha tao ta bie chho tlâ vei la kha. Kha, na nô kha, tlâ ta. Zawhana ta la Zisu bie rei chhao kha pahno thaipa la mo na. Khazohpa y ma thei tyh vei na. Kha kha ta sa, vaw ta bei khao vei. A hniapa na he ti ama vaw pahno thei tyh. Mari ta Zisu a hnia kaw ta a sôhna a pahno thai. Zawhana ta Zisu a hnia kaw ta Zisu khopa ta a bie rei khopa pahno thai. A peimawh ta chu na. Thao ei vaw bai tua sa cha khia. Zisu a thyu no tawhta Pity zy nata Zawhana zy kha balyh ta sawm vaw he. Ngiakâ lâ bai lâ ta vaw sie ta Zisu kha, na chachâh lâ khata Pity, na saw kha parai heih la vaw ta. Y tlâ vei, parai lai tua la, parai ta nga hluhpi mo, chanô ta la Pity ta Zisu pahno vei. Zawhana pyly ta, pachutuhpa cha hu, lâ hlapi tawhta a bie rei ta nata a ao ki tawh zydua vaw pahno thai ma. Pity ta pahno thei vei ano ta chu. Zisu eima hnia tyh leipa a ao eima pahno thai baw vei. Ei rei ru patu tlyma. Cha cha peimawh ta, Mari duasu na, Martha lâta vaw peimawh via la. Zisu a hnia via zy vaw byuh he. Sâkha ta ei vaw bai heih sa. Zisu a thyu my khata ngia u la. Pity kha a vaw râ na ma, a via kaw pasi va chôta. Vaw râ na ma ta. Chanô ta, moh tua ra u. Kyhpachâ Zawhana ta a vaw chadai ta chhao sala. Pity kha a ria pha kaw khei ma ta, na kheihta ma râ haw va. A charô zy ma he tyh khai ma, pakhu zy na. A râ thai lei ma châ ma a vaw râ ta, a chô, a via kaw pai ma pasituh ma châ pahno thei châ vei. A vaw chhao sala. Kyhpachâ Zawhana ta, cha liata Bible ta a rona cha no. Kyhpachâ Zawhana cha a chi pho la dua ta, Pity ta a ngia hnô ta. Bible kheihta ma ta, ma ta kheihta la. Kyhpachâ Zawhana ta la, hmô ta, zo ha ta, ta. A zopa he, Zisu eima hnia leituhpa he baona ngiapâna ta di kha châ sai ba vaw ta tu. Na ngiapâna thatlô chaina la no, a kiapâh liana y hluh chaina na ngiapâna thatlô chai tyh. Hmo hawh kawpa zy, Abeipa na châ ta dei vaw pahno thai ba tyh. Khazia vâta maw chakhia, Mara sawnaw zy pi chô he. Ngiapâna kyh liata, zo leina hluhpi vaw hnei tyh ma la kha châ châ. Mari duasu la, he la châ he. Zisu a hnia tyhpa vaw ba, a nano kaw la no. Zisu a vaw hnia pi ta, Khazohpa, o eima vaw papeimawhsa thai he ta la, sâkha la vaw bai ta lei kha dai aw. Zawsi, Zisu nô, Zisu paw nata Zisu nô ama hnei hlâ ta ta kha pahno tyh pi ta. Mari cha, Zawsi ta, a lapinô awpa ta. Thuasa ma sa khai ba, ma paru khai ba, rei ta a do ta pangiasa ta zu na dâh liata cha te ma rei. Chyhsata ano cha hnei aw a tah khiahta la, an hi engagement eima tahpa, mo nô rei cha betroth tah ta. Engagement ama kei hnei khei tawhta a hnei awpa ta ama paru no tawh thei no, reipa ta a kô kha khai tawhta ama hnei tyh. Ama tah cha mo zu na hi, zakha zakha do no lei pahno leipa ta. Mari kha ngiatua rai u, Zawsi a hnei awpa ta liasa ama paru khai tawhta. Khazohpa vâ, Khazoh ta vâ lychâpa za tua. A bie za rei cha, sawphaw chi ta, Thlahpa Pathaih chyhpa ta sawphaw chi ta. Chyhsa sawchapaw na sa na, ama Zisu na bie awpa châ, ta ta vaw chho ta. Chanô ta, Mari ta chhuna cha no, chapaw u thôh lei ta khi ta châ. Thlahpa Pathaih ta cha vaw ypa ta, Khazohpa rônah cha vaw khu na, sawnaw vaw phaoh na, ta ta. A rei vei la no, na Beipa na bie lymâ hawhta châ mawh sy. A bie kha la vaw papeimawhsa kha Mari ta kha no. Na bie lymâ hawhta châ mawh sy, a vaw tahpa tawhta hmo tlô cha no. Cha, saw vaw phaoh tlai ta, a vâpa Zawsi ta vaw pahno. Zu na dâh liata cha, chyhsa hmiakô liata, public liata, thao papua ta, dai ta thi awpa ta cha. Anodeikua cha, Zawsi cha chyhsa sia châ nai ta, ru ta lâ ta, a râsai za vaw chhuah ta, ta ta Bible ta miah chho kha no. Chanô ta, Khazohpa hi a vaw pie nai no, chata la vaw chatlie dâh tyh la no. Kheihta ma eima tah khiahta la, Zawsi ta Mari a râsai awpa chi ta, ama lâ liata Khazohpa a vaw lua. Na lapinô hnei chhuahpa he, hnei awpa chi kha, thlahpa sawnaw phaoh e, a vaw tah. Ei vaw reih khoh kaw la no. Mari kha Khazohpa châta a dua ta, a bie liata y ta, Khazohpa papeimawhsa via ta. Ano parao theituhpa a vâpa, chho thai ma cha Beipa, eima paw chho tu lei cha kheihta ma châ na thi la ei maw tah vei. A duasu a rao awpa kha, a pahno la ra. A kheihta ma châ ri ma aw ta tlâ vei. Beipa, na bie lymâ ta chô la tlô mawh sy tlâ ta baona. Anodeikua la Khazoh ta no, a daihti ta, ta liata, a vâpa hnohta bie vaw reih sala ra. Khazohpa châta a dua pi ta, ano vaw papeimawhsa pi ta, a kiapâh lei vaw y luh ta la no. Eima papeimawhsapa ni Khazoh ta vaw papeimawhsa tyh la. Cha chu miah thlie tyh tahpa pahno chi lei vaw khoh kaw. Ano eima vaw papeimawhsa chai tyh no, Khazohpa ta keima eima papeimawhsapa na vaw papeimawhsa tyh ra. A châ la no ma ta rai, ei papeimawhsapa Khazohpa eima tlôkhei tyh. Ano hlâta eima papeimawhsa, papeimawh via cha. Eima tah ra ma. Chavâta chu no ta za la bupa na zydua pi, Mari duasu liata Khazohpa chakaopa ma na châ ma, Martha duasu liata ma châ tahpa kha, Abeipa bie tawhta eima reih theipa châ sala. Abeipa ta bie thai eima reih zydua châta byhnâ pie mawh sy. Bua khata minute 2 tang la ma pasai sila. Kalo ga sa eima yo a. Na duasu kha, kha châ tua ra. Nâma na duasu kha. Zisu Krista bô liata ytuhpa ma na châ ma. Khizaw hmo liata kha, bua la palôh a tyh ma la maw. Zisu ta reih ta, Martha, Martha, hmo hluhpi pachâ chi ta, patupa ma ta na hi. Hmo miakha deita pachâ, Mari hawh thlahpa châ tyh ta, cha cha la awpa châ vei, Zisu ta peimawhsa leipa cha, kyhpha lei vaw ei. Thlahpa châna la ta, crusade châta, na theina ta awpa chi ta, na peimawhsa awpa châ na lei ma. Bible lei kha vaw ngia kha. KTP la lei ta, ngiachhiena nama liata Zisu, nama pakha chi ta, Zisu châ châ lei ta, keima cha ei tyh ha na, na ta ma mi ki ta la ma chi ma, chi, na tu su ta, keima vaw ni kha lei chi na. Nô na la su, ta khai ta la su ta lei su ma. Zisu a tyhna nei ma mi ta la, Krista ma nei ma mi la. Keima ta lei ha ta. A hu na, Krista lei ma mi ta Zisu a nei ma mi ta la. A chô la kha la mi ha na, u ma la ta. Zisu lei ma mi ta la, na chô lei ko ta ma, kha la mi ha na. Thai lei ta ta sa ma lei ta, na kha na ta si chi ta. A ngiachhiena ma chô chô ta kha. Cha chu na thi la kha vaw ta, ka sang cha lei cha la to kha lei ka sa. Hallelujah, Abeipa ma u lei thai ta sa. Tui zong ma lei thai ti mo sa. Na pi lei pi ta,